Ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde anga na·simangna ge·sa dokan ga·sugipani giminsa anga da·alde na·simangna video ra·baa. Maidake dokan ga·suana, hai an·ching video-ko niangna. Ripengrang, na·simangna anga video-ko a·bachengna skang skanggipa na·simangna anga indake aganna gita sikenga. Na·simang ia Paiwin game-o na·simang lifetime ne, iade genuine game-sa. Iade tol·e bu·e cha·gipa game ong·ja. Anga bilsi gittamrang ong·eha ia game-ko jakkala, nikemna da·ona kingking maming problem ong·ja, withdrawal-ba da·o withdraw kal·ata da·on bakan napaia. Nikemna ia game-kora maidake kal·na nangana, na·simangna anga video tarigiminrang donga, angni channel-o na·simang re·angemna check ka·bo. Nikemna saobarang ia game-o kal·e nina sika ong·ode, na·simangna anga description-o link on·aha. Uko angna na·simang register ka·bo. Register ka·na bilongen simple ong·a. Ua angni link-ko click ka·ahaode, na·simangara ua register ingipa donga ka·mao. Ua register-ko click ka·emna na·simangara na·songni phone number-ming password-kosa na·simangara gapatna gita nangaigenmo. Nikemna na·simang ia nibo iano ia game-o na·simangara share ka·eba na·simangara tangkarangko kamaina gita man·genmo. Da·al angni tangka man·gipa, da·alo share ka·emna tangka man·gipara 345mo. Angni total gimikde na·simang nikatenga ia ka·mao 21,141 ong·aha share ka·e tangka man·gipa ne. Aro uni kosako angna reward dongkuengamo, ia angni reward man·gipa da·o anga 10,000ko man·a am·engaha, bang·jaengaha. Haida knalangon ong·aignok, nikemna angni man·gitcham tangkarangara ia gimikko anga man·aha. Nikemna anga master-ona sokna am·engaha, master-ona sokjokode angara 10,000ko man·genmo. Indakeba na·simang share ka·eba na·simangara lifetime tangkarangko kamaina gita man·genmo. Game-ko kal·jagenchimoba na·simangara share ka·bo, ia game-ko download ka·emingna recharge ka·chengbo, bang·gija na·simang 200 ba 100 ba 300 nikemna na·simang recharge ka·emna na·simangara share ka·bo, na·simangba indake lifetime na·simangba kamaina gita man·genmo. Nikemna iasan video-de, saoba namnika ong·ode description-o link donga, na·simang download ka·bomo. Hai an·ching video-ko niainajok. Maidake dokan ga·sua, ripengrang, niaibo. Maidake dokan ga·suana, skanggipa anga na·simangna dokan malikko mesokatchengna. Ian dokan malik ong·a. Ia dokan malikni bimingkon Willing M Sangma minga. Indakeming ian dokano kam ka·gipa saksa ong·a. Bilongen kratcha·emna katangaha bia. Ia dokanan ong·jok Turani Chanmari Playground kosako MP School sambao donga mo. Ripengrang, na·simang iano Tura re·baa ong·ode ia dokano mi cha·na maming saloba gualnabe. Na·simang ia bijakrangko nikemna bilongen chanchingen dam rakgipa dokansako nimna. Ong·ja ripengrang, dake ong·chongmotja. 80san, 80ni nibo mai mai cha·anirangko bisong bang·damen ge donaha mo. Jegitaba ok dal·e bana jelbongpliba cha·bo, na·simang 80ko on·e ong·katangaibo mo. Bilongen ia dokano sosta ong·a, nikemna mai mai cha·anirang bang·a nibo. Na·simang nikangna gita man·aigen. Da·o mi cha·ako niangna skang an·ching skanggipa da·o bisongara mai mai dakgipa cha·anirangko an·chingna bang·dame donaha, hai an·ching niangskana. Ia nikarin ma·singa ripengrang, nibo ia dal donga, chatni donga, jal·ik donga, rasin donga, salad donga, kobiko boil ka·a donga, wak fry donga mo. Aiao, ga·suaha bilongen, 80na angade kraide nikjajok ia mi bijakrangkode. Bilongen bisongde loss ong·enggenma lap ong·engama ukode an·chingde ma·sijamo. Maina bisong on·ani gimin chingade cha·aigen mo. Uni gimin an·chingde hai mi cha·ako joljol niangainajok. Da·o chinga miko cha·na gita a·bachengaha. Chinga bilongen kusi ong·e ia dokano mirangko cha·na gita am·engaha mo. Chinga baitaba sak donga, mande sakgittam sakbrirang donga, bilongen bisongba kusi ong·e cha·enga. Maina 80an gamna nangaigen mo. Na·simang mi ra·dapgenchimoba, na·simangara be·en ra·dapja skalde, na·simangara 80kosan gamna gita nangaigen mo. Bilongen namaha, ia angni ripengskarangba bilongen kusi ong·e cha·engaha. Maina Turao dokan nambatgipanoba maming gualani dongjawaha mo. Bang·a oe mi hotel Turao indakpile bang·a mo. Indiba daman gimikan heavy ong·arara mo. Ia nike saladrangko, acharrangko on·a ong·ode, an·chingde ua gipin jatrangni dokan dakgipako niaibo na·simang 160, 70, 80rang ong·aia mo. Indiba iade 80 mangmangko on·emina na·simang ong·katangaibo mo. Okapile na·simang cha·na gita man·gen. Indimina angni ripengskarangba bilongen aiao inmanpilaha, maina dokan nokgipon sing·pilaha mo angni ripengrangde. Na·songara lap ong·engama, loss ong·engama inimina mo. Ripengrang na·simang indiba ma·siaibo mo, loss ong·genchimode indake on·jawaba mo. Uni gimin lap ong·engakon bisong haida chingade ukode name maina sing·damdame roaigen mo. Ia nibo, ia nibo mo, da·o mirangkoba on·atpilenga. Ia nibo, indimangba chinga 80-kosan gamaia mo. Uni gimin na·simangba ia dokano cha·na gita man·gen. Dokanni bimingan Willing A·chik Mi Hotel ong·a. Ian Chanmari Playground kosako ong·a. Na·simang iano, ia dokano kusi ong·en, suk ong·en, mirangko cha·na gita man·gen. Uni giminsa angade, na·simangba ia dokano cha·pachina ingipachisa ia video-kode tariata gita ong·aenga. Maina anga bilongen kusi ong·aha. Aro anga dokan malikkoba bilongen mitelna gita kusi ong·aha. Nikemna Turao dokan nambatgipa ba dam komibatgipa angni nikaniode bini dokan ong·aengnok. Ripengrang na·simang tol·a ningen ia nibo damba 80-san ong·aia. Cha·ara nibo ia. Dampupu cha·jok. Indimina tol·a ningen mo 80 ong·biahanba. 80 indimina mitelahane de. Miteljok. De, de, de.